asa khayo nang kaham no tongna phiya angle hamya nangani yakar thangmani yagolo ani lai tamujani elomelo hai thanga kono samungobo bokaro failya keboni kokrok khanawi aram nangleya sudo nini yakasam kokrokno muitokai bokha barbar kosto manai tongsiwo hajar bar saitogo pogoi thanani phiya pogoiba malya tini ang nini thani kaisa kok sungna mujongo ani tamo saya tong sala ano tangai yakar kalangka sala nengani live tangai elemelu khairika sala ano nang tangai mokol kol ni muktui khiklai rui kalangka tangai omo hai khaika ang saimano nini thani o question ni answer kori hinai nang nini sakni bagai simise wansoi omo hai khayo ke nang bahai ke ani bekhano sabaina klai ungjaka buni bekhano sabaina asuno klai manjago